Como un di e stakeholdersnan mas importante den e plataforma pa duna informacion den salud, hospital semper ta ey pa nos pueblo. Hospital ta akinan presente awe, nos tin un team grandi, nos tin un team di OK y CSA cu ta papia cu e pashentnan, futuro pashentnan tambe, pa duna nan informacion di kico nan por verwagt una bes nan mester wordo opera. Pa kita e miedo ku nan tini i tambe duna nan e siguransa ku operashon lo bai bon. Banda di e tim di OK i CSA tambe nos tin e tim di Bloedbank presente i pa nos purba recruit nos haña mas donante. E tim di laboratorio tambe ta ei presente pa duna informashon di tur tipo di tèst nos ta hasi na laboratorio di HOH. Mi ta hopi kontento ku tipo di aktividatnan asina pasobra e ta trese tur e stakeholdersnan huntu. I ku e ta gratis pa tur hende pa haya informashon. Di banda di hospital nos semper ta ei, dus nos semper lo ta ei pa duna informashon pa asina eduká nos pashèntnan, nos komunidat di kiko tur nos por hasi pa nan na hospital. E meta di e bloedbank, di e booth di bloedbank awe ta pa nos haña mas donante. Un donashon por salba tres bida. Boso no duda, nos semper t'ei. Si tin algun pregunta, pasa serka nos. Wel, loke anos kier informa hende ta over di testnan ku nos ta hasi, spesialmente na Pathologie Lab. Nos ta hasi diferente test, inkluí pap testen, testnan di organon i ya, bo por wak diferente kos bou mikroskop. Vooral e parti di e pap testnan, por fin bo por wak kon bo selnan ta zeta rei bou mikroskop. Tambe parti di KCH i prek analisis, nos por hasi testnan ku ora bo ta na kas i bo no por bini, nos ta hasi testnan pa bin te na bo kas, nos ta prek pashènt, anto nos ta hasi testnan ya na nan. Dus esei ta loke nos ke informá pueblo eigenlijk. Nos ta ei awe kuminsando ku e parti di pre-screening pa duna informashon over Tur loke bo mester sa prome ku bo bin hasi un operashon, manera bijvoorbeeld pakiko bo mester ta na yuna, pakiko no bin ku pintura di huña etc. Ta informashonnan ku hendenan kier sa. I tambe nos a bin ku e parti di anestesia, si nan tin pregunta over djesei nos a bin ku e popchi. Anto nos a bin ku un par di instrumentnan básiko ku nos ta usa na operashonnan, zowel micro als gewone chirurgie. Anto nos ta ei pa kontestá preguntanan ku e hendenan tin. Nos semper t'ei.